Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Kenia Paola Carrillo Ambriz y pertenezco al grupo 341 del subgrupo 1. En este video les hablaré un poco acerca de la auscultación pulmonar, así como el procedimiento para llevarlo a cabo. Comencemos definiendo su concepto. La auscultación pulmonar básicamente consiste en la exploración auditiva de los ruidos, ya sean normales o no, que se producen en el aparato respiratorio, y por medio de este obtendremos información que nos ayudará para realizar o para complementar un diagnóstico en nuestro paciente. En cuanto a sus objetivos, la auscultación pulmonar nos permite identificar los sonidos respiratorios normales, los cuales conocemos como sonidos de la respiración vesicular. También nos permite detectar anomalías como crepitaciones, sibilancias, estridor y roce pleural. Es muy importante tener en cuenta que el tamaño corporal también influirá en los ruidos respiratorios. Para llevar a cabo la auscultación utilizaremos un estetoscopio, colocándolo sobre la pared del tórax preferentemente descubierta, esto para evitar que el roce de las prendas interfiera en la interpretación de los sonidos. Debemos pedirle a nuestro paciente que esté lo más relajado posible. La auscultación puede hacerse con el paciente preferentemente sentado o de pie. Se le indicará que respire tranquila y regularmente, sin esfuerzo, pero más profundo de lo habitual, que respire por la nariz y con la boca entreabierta. En la cara posterior del tórax se comprenden 8 puntos de auscultación. Iniciamos en la región supraescapular y a partir de este punto se sigue una secuencia descendente. Es importante recordar realizar la técnica de forma sistemática y comparativa para que no se quede ningún área o espacio por examinar. Seguido de la región supraescapular, descenderemos por las regiones interescapulares, comparando un lado con el otro en el mismo nivel de localización. Continuamos con la región infraescapular. Y finalmente con la región axilar.